Чӑваш Ен кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли иккӗмӗш тапхӑра тухрӗ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушу кӑларчӗ. Иккӗмӗш тапхӑра куҫни нумай лавккана ӗҫлеме май парать. Ҫакӑ 800 тӑваткал метртан пӗчӗкрех апат-ҫимӗҫ сутман суту-илӳ ҫурчӗсене пырса тивет. Автошкулсем хӑйсен ӗҫне йӗркелеме пултараҫҫӗ, анчах пурте мар. Лицензи пуррисен курсанчӗсене республикӑри ҫулсем ҫинче курма пуҫлӑпӑр. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансемшӗн те ирӗклӗх пулать. Раҫҫейӗн, республикӑн пӗрлештернӗ командисене кӗрекен спортсменсем малашне тренировка ирттерме пултараҫҫӗ. Урамра пӗр чӑрмав та ҫук. Хупӑ пӳлӗмре 4 тӑваткал метртан аяккарах тӑрса хатӗрленме юрать. Паллах, изоляцирен тухмалли иккӗмӗш тапхӑрта та вирусран сыхланассине мала кӑлармалла. Маска тӑхӑнмалли пирки манмалла мар. Республикӑри санаторисемпе кану ҫурчӗсен ӗҫне те кӑшӑллӑ вирус чарса лартрӗ. Халӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен халӑха ҫулсерен йышӑнакан санаторисем алӑкӗсене уҫрӗҫ. Пирӗн санаторий ковид чирӗпе чирленӗ хыҫҫӑн ҫынсене сыватать. Пирӗн санаторинче питӗ нумай процедурӑсем пур. Парокамера, физиопроцедурӑсем, ингаляцисем, питӗ усӑллӑ процедурӑсем вӗсем, шыв ваннӑсем, пылчӑкпа сыватаҫҫӗ ҫынсене. Тӑварлӑ шахта вӑл ӳпкепе чирлекен ҫынсене валли питӗ усӑллӑ. Астмӑпа чирлекенсене, камӑн аллергийӗ, ҫавсем сывлам сипленме ҫӳреҫҫӗ. Питӗ лайӑх процедура, питӗ усӑллӑ процедура. Кайран тата ковид хыҫҫӑн сывлӑха ҫирӗплетме ҫӳреҫҫӗ ҫакӑнта, тӑварлӑ шахтӑна. Анчах хальлӗхе санаторисенче Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ пулӗҫ. Вӗсем ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чӗрӗлсен малалла сипленекенсене, юн ҫаврӑнӑшӗпе тата сывлӑш тухманнипе ҫыхӑннӑ вӑраха кайнӑ чирсемпе аптракансене йышӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫулхисен сӗре лайӑх килӗшрӗ, пылчӑкпа, душевӑйсемпе, ҫак мӗнсемпе сӗре килӗшӳллӗ, лайӑх кӑмӑллӑ лечить тӑваҫҫӗ. Улучшени сӗре пысӑк, состоянисем сӗре начарччӗ пӗрремӗш килсессӗнех лайӑхланчӗ. Халь вара ҫавӑнпа кӑҫал та килсе лечиться тӑвӑнас ӗмӗтӗм пур, тепӗр ҫул та килес шухӑш пур. Хальлӗхе санаторисене сипленме ҫӳреме ҫеҫ юрать. Ҫӗр каҫма киле яраҫҫӗ. Ҫитес кунсенче кану вырӑнӗсен сиплев курсӗн йӗркине ҫирӗплетмелле. Кӑшӑллӑ вирус хыҫҫӑн сипленме май паракан лицензи илмелле.